Il y a une place près de votre feu pour une nouille comme moi. Je croyais que vous abandonniez. C'est vrai. J'ai abandonné l'idée d'abandonner. J'ai passé un moment assis là-bas. Avec moi, mes remords et ces 4 petites cordes. Et j'ai changé d'idée. J'ai longtemps cherché quelque chose à vous dire. Mais je me suis rendu compte qu'il n'y avait rien à dire. Mais que peut-être, je dis bien peut-être, il y aurait quelque chose à chanter. Non, non, c'est pas la peine. Marshall, Will et Holly, partis pour une expédition de routine. Sentir la terre secouée de convulsions. Je vous ai tout donné. Merci, c'est suffisant, c'est On génial. accepte vos excuses, mon grand. Merci, vous êtes tellement généreux. Vous me réchauffez le cœur, la guérison commence. Sentir la terre secouée de convulsions. L'eau sur les rapides siphonna leur frêle radeau. Excellent. Et fit plonger nos héros. J'ai crevé. À 300 mètres en dessous. Je me sens tout chaud. Je suis un peu flappé. Enfin, toujours est-il que la suite est un petit arpège, rien de compliqué. Oh, c'est dingue ce que j'ai sommeil. Dans le monde presque perdu. Oh, je suis tellement fatigué. Oh, je suis fatigué. Qu'est-ce qui s'est passé? Vous aviez une bestiole sur vous, mais elle est plus là maintenant. Ok. Allez les campeurs, c'est l'heure, on se réveille. Faut vous dire que c'est un jour nouveau. Oui, nous avons connu des échecs. Oui, nous aurions presque envie de rester dans ce monde, d'y mourir. Mais le Marshall nouveau ne mange pas de ce pain-là. Vous entendez? Mais alors vraiment pas. Ce n'est plus le Marshall qui se met la main dans la culotte. Vous entendez? Ce n'est plus le Marshall qui trempe un sandwich rillette anchois dans un pot de glace framboise en regardant non pas un, mais 2 épisodes de L'amour est un monstre aux yeux bleus. Non, celui-là n'existe plus. Bon, je fais court. Et Nick compte sur nous. Le monde entier compte sur nous. S'il reste un seul espoir de rentrer au pays, il faut qu'on reprenne le tachyomètre, même si c'est pas marrant. Il va falloir grimper. Des escalades vertigineuses à flanc de parois rocheuses à pic. C'est pas demain, c'est pas dans 1 heure ou 2, c'est maintenant. C'est compris? Ouais. C'est bien compris? Alors on bouge les poules mouillées.